chicos, sean bienvenidos a otro video más. Gracias por estar al pendiente de los videos de nuestras vacaciones. Se ha llegado la hora de lo que tanto esperaban. Bueno, yo sí esperaba con ansias la fogata. Ahí tenemos a Jeremy y la Karen anda cargando la comida de Jeremy. Sí, vamos a ir a ver qué están haciendo los chicos por allá. Vamos, mi amor. Karen. Porque como habíamos dicho anteriormente, ¿verdad? Que vamos a hacer una fogata. Vean que, bueno, yo creo que el teléfono no les alcanza a enfocar muy bien, pero tenemos una luna bien bonita y las estrellas que nos acompañan también. Nos las vamos a pasar de maravillas aquí con los chicos. ¿Y hay otra piedra? Sí. Ahí viene Witches. No. Dice que no hay que confiar al mar porque Es malo, dice. Bueno, ahí traen tablas. Vienen bastante preparados, ¿verdad, chicos? Espérate, mi amor. mamá ahí tiene cuidado. Agua, dice Jeremy. Vení, La comida, ¿está viendo? Bueno, contanos ahí, Freddy, ¿qué traen? ¿En serio una jaiba? ¿Está viva? Pues ahorita la asamos, de veras, pues. ¿Y no cómo la agarraste? Ahí estaba. No. Ahorita que carvé la saqué. Voy a ver. ¿Pues no se come? No, esa es venenosa. Sí, venenoso. ¿Por qué decís? Es que porque está es morado de los quesos. Y mira cómo es redondita. ¿En serio? Sí. ¿Y las que estabas atrapando la otra vez allá en la playa, Freddy? Son esas cosas. Esas, Sí. son correlonas. Alguien le puso el pie y lo... Que lo hizo, lo convirtió en puré. Sí. O sea que está muerta. ¿No? Está vivo. ¿Está vivo? Bueno, cuéntenos, chicos, ¿qué traen para esta linda fogata? Fíjate que una fogata, sí, ¿verdad? Porque normalmente cuando es así, bueno, a mí me gusta esto, a mí, no sé, pues me llama la atención. O Ajá. sea, a Raúl, a la Yacan, a la Huicha, si les llama la atención, pero a mí sí. A mí Es sí. bonito. Yo esperaba esto. Aunque ya me estaba durmiendo, va, pero los estaba esperando, lo que importa. Ajá. Y compramos lepas ahí o leña. Aquí hasta arriba hace falta. Ajá, porque... Ajá. Bueno, ahí traen lo que son angelitos. Para hacer malvaviscos. Se jalaron las tortillas. No. Y todos diciendo de que iban a hacer nuestra propia tortilla. Exacto. Yo creo que tal vez a jalar el carro bien. Ah, tal vez háganse un lado. Es que allá se quedó atascado un carrito. Sí, tal vez la grúa. Algo por el estilo. Ese carro deberían de tenerlo. Jaja, es un super carro. No. Bien a jalarlo. A jalar el otro carrito que quedó atascado. No. En una tabla. Ujú. Se cuidado con tu dedo. ¿Ya viste? Sí. Bueno, ahí miren ahí, pues sí, como decíamos, es muy bonito. Bueno, a mí me gusta la fogata, siempre he querido en el verano, así. La otra vez iban a hacer y nos agarró la lluvia. Andábamos en el grupo de Soy Chapín también. De veras, ¿verdad? Y se estaba poniendo bueno el ambiente y que se sueltan los porrazos de agua. Y nos venimos porque teníamos que cruzar también el río. Exacto. Ajá. Fíjate, Freddy, que quisiera enfocar muy bien a Luna y no se puede. No se puede. Pero en serio de que está bien bonita, ¿verdad, Wichis? Ajá. Sí, Margarita, pero ¿por qué no enfocas un ratito? Y hoy sí que de veras es la Apagar luz. el flash así que se mire oscurito. En serio. Sí. No se mira. Un poquito. Se mira demasiado oscurito.
Sí, les cuento. Ok. Como dijo Carmen, la luna, dice que era el alumbrado público. ¿Te acordás? Lo bueno que así si hubiera sido luna llena, ay Dios, estuviera clarito todo, que en luna llena, calidad. Hay que ir al Pero la luna sí está llena porque está comiendo, te cuento. No, hay que ir al río. La luna. Bueno, entonces amigos, ya está la fogata. Y ya tenemos a nuestra primera espectadora, que es Jacqueline. Mírate cómo Raúl no lo aguanta. Porque tiene show la presa. Y los chicos por ahí fueron a traer unos trozos para doña Regina y uno para Jacqueline. A lo mejor para la Andrea también. ¿Qué le parece, doña Regina, las vacaciones y la fogata? Sí, Sí. se está relajando bastante. Sí, está bonito estoy estresante. Adiós estrés, adiós oficio por unos días. Cuando más, ¿verdad? Sí, pero al igual es como distintos lugares, ¿va? Ujú. Mira, ahí va una foto. De veras, ya hay personas recorriendo. Yo digo que ya de conocer Miranda, ve cómo vienen jalando que abajo. Vamos a ir a enfocar ahí a los chicos. Bueno, ahí vienen los chicos con el trozo enorme. Mejor me quito. No logré levantar, pero no lo logré traerlo. Todo sea por la fogata, ¿verdad? Que no lo vayamos a quemar. ¿Ah? Bueno, hoy sí disfruten de la fogata, pues chicos, siéntense. Karen, si quieres te sentas ahí, ven. Cuidado con la comida de Yeren. No le va a caer Arena. Sentate ahí, Cali. Que cuide el agua pura porque es una reliquia ahorita. Mucha, ¿estás a quedar sentada? Sí, yo ya tengo mi tablita, dijo. Y se hizo la fogata. ¿Verdad? ¿Y para qué? Las cosas. Ahí están en la caja. Bueno, ahora sí. Cuéntenos cómo se siente. Calidad. Que ahorita ya puedes apagar el flash, ya se nos mira la cara. Digo, no. Un poquito. Pero bien. Pero bien. ¿Por Ajá. qué no ponen el foco ahí abajo, pues? Que les alumbre. Calumbre para acá. Ajá. Ya solo ve. Ahí ve. ¿Se ve mejor? Un poquito más. ¿O tiene que ser de allá para acá? Ajá. Anda a ponerlo sobre el mar. Es una ala. Ahí. Ahí, porque si viene. Y les alumbra la jeta, dice. No, pero sí están bien, patojos. Ahí estamos. Sin el foco. Bien, ahí que dice. O sea, el foco ayuda. Un poquito se ven más. Pues mira, felices. Ajá. Sudando, pero ay Dios, calidad. Ya se durmió el primero. ¿Quién dijo que perder tiempo veníamos? Dice Raulín. Dale, Raúl. Y no, ese es el chiste, pues. Por eso trajimos. A ver si agarro un palito. A ver si da el palito y nada. No, hombre, a ver si. ¿Quién dijo que no? Porque no había energía, íbamos a sacar nosotros así. Yo te digo que todos ya nos están viendo. ¿Y eso? Si es cuando más estamos disfrutando de la noche, de la luna y de las estrellas. Ajá. Yo tomo en de arena, eso Mucha- quiere decir que me cuando- tengo que aquí bañar. todo calidad, volteas a ver para allá. Ah. Oscuro. Da miedo, mejor dormir para allá, digo. Va. Pero yo no puedo hacer. La Jacqueline no ¿Cómo puede. se hacen pues? No haberlo hecho. Solo pongo ahí. O sea, pero no encima del humo, sino en la llama. Ahorita todo negro salía eso. Salen a veces, moverlo porque rápido se hace ya. Agarrando juegos. ¿no? Espérame. Vos y mi chichi. Sí, eso. Está bueno. Sí, está bueno. Quemado, pero ahumado, pero está bien, está bueno. Yo ni una vez he probado, pues serles sincero. Ya. Es rico.
Se pone ligosito. No se va a quemar. Ajá, mamá, despacio. Vean que Nunca comí angelitos asados. No. Quemado. Oye, ¿cuándo, mamá? Miren, el poder. Tira la gran llama. Ahorita te quemaba. Gracias. Mira el otro. No te vas a quemar, Karen. Soplalo bien, despacio, nene. Despacio. ¿Tenés ese? Ese ya está helado. Miren, Y qué dame el brillo. grandote. Y dame el grandote. ¿Le gusta, doña Regina? Ya. Yo le meto doble. Por eso es de que ella alumbra más. Ah, no, vos lo tapás. ¿De qué? No, es el foco. Llega Carmen. Gracias, ¿A qué Raúl. sabe, mucha? ¿A qué sabe? Azúcar. Angelito quemado. Azúcar. Tengo miedo quemado. No quieres comer uno, va. ¿Qué chileros se ven aquí? Sonríanle a la cámara. No. Apenas, pero te entendí aquí. Miren pues, para la cámara. Estoy viendo, Karen. estoy visto, ya no es mi problema. No, es que el Freddy estaba para allá pescociando. Él es visco. A mí me dicen el disco. Malvadisco me dicen. Porque sos... No, no digo. Bueno, entonces amigos, ahí gracias por ver nuestros videos. Espero que disfruten de este lindo y hermoso video. La verdad nosotros nos lo estamos pasando. Que veamos cenado. Sí. Nos lo estamos pasando de maravilla. Gracias a todas las personas Eso quiero yo. que nos apoyaron. Bendiciones para todos. O algo que quieran agregar aquí en el video. Ajá. Pues ahí 1000 bendiciones para todos que nos apoyaron. La verdad que la estamos pasando súper bien, viendo los Poneme barcos una cosa de esas. que andan pescando y nosotros aquí con la fogata, mirando cuando pasan las cuatrimotos ahí. Nosotros aquí humildemente haciendo esta fogata y con buena leña que duró y va a aguantar. Y solo esta fogata y no hay nadie más. Ajá. Ya somos los primeros, los únicos. Bueno, entonces con esto vamos a llegar al final del video. Bendiciones para ustedes y hasta la próxima. Adiós.